Assalamualaikum katolan sahabat jo kalau kita ka mengaji hakikat kajibana secara hakikat nyawa jo tubuh la jatuh sakabe jangan disangko dua alamat ko disangko dua la nyato sase kita babitua di panarape urang mananga samonyo inge alim ulama banyak nang kiraba janganlah kita bak cando bodoh mumbang jo kalapo mano konan tuo anak jo bapo mano konan muda aduh anak bapak tado kalau tado bapak nak tado oh iya jo sifat namo kajinyo Allah jo mama di mano ko inyo di mano bana tapi jatuhnya ko tidak dipahami hati kita jalan sama kamu melawan buayo ada puraso dengan nama raso ada puraso dengan maraso ibadah kau babeso angeknya api bapu bana jo cincinyo jari oi bagara cincin karena de jari bagaranyo tubuh ada sifat mani koyo mati sebelum mati tantoi kalawe kaki tora nangi kubala kulit singkola isi supaya nadape di bejonan kawi Allah lah duduk di aras dan kursi di kapal jantung Muhammad berdiri di pangkal jantung sabuku darah mati di situ pulau Abu Jaya berdiri paparan jo Muhammad taman arwabi kokala Muhammad anakku diundi negari Makkah dimakan Nabi kok mana Muhammad anggota la suci anggota sama sekali itu landaknya kasana la pamilio selamatnya badan
dia itu si banyu lana bandana laraka kuda lana ikuna anjito
Ayo lekaran no pengadian delai petiang kita. Suruh jotaga ado di dalamnya bayi membinuan dan ado pulau oleh wahai saudara andai dan tolan kalau lai sungguh sayang ibadah hai patuhi sembahyang kaki turusukan dia kasih hey indah mengapa dalam indah beruang oh asalkan pula di paham sembahyang simpang kebanyakan umat oi sahabat ayolah rukun mengharap kotarat tiap orang digagakan tulah sase oh siapa mampu ada santulah salam kebanyakan umat dahilnya kamu dia melenggang-lenggang mencari nafas dari mula pagi olah sampai petang dari mula ketek dari mula ketek sampai babu ila sembahyang dengan laisa kali jarang ini kia dari mana ode adi iol rajo kakak adalah idul layo di dunia oleh mana soleh kalama oleh Yo le
Lajo kalau lagi kiro, oh ada pun kasih, oleh ada pun kasih, oleh hampir balakaro, oleh kamu dan kasih, oleh badolai makan jo kalau nyopai tibo iratuna kasih kaharato putu di sina kalau nak kasih katolong kalba mobil kita lah sampai wafat oh datang samonyo kamu irama mahantarkan kita kalian nyola aku bilo tibo itu dila kaitan natarunja olah kalan lagi kasih kasih kalau nyokasih oka amal dan iman dilam nubulam menjadi kawan tanyo malaikat tanyo malaikat hari nanti amat aku bilo tibo dan lalaya malai mana itu dan alake sugiro kebanyakan umat orang tanah dawi balapia tanah ada mencari piti